Tēnā koutou e te whānau, he karakia tēnei e hāngai ana ki ngā tīmatanga hou. Ko te pū, te more, te weu, te aka, te rea. Ko te wao nui, te kune, te whē, te kore, te pō. Ki ngā tangata Māori, nā Rangi rāua ko Papa, ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko te pū te more te weu te aka te rea. Ko te wao nui te kune te whe te kore te pō. Ki ngā tangata Māori nā Rangi rāua ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao.